Tuhan. binasa. Sinalsalkenlah ate Tuhan, bagi emas si labo luntur. Bapak Ibu, saudara sekalian, kami sambut. Shalom. Shalom. Mejuah-juah. Mejuah-juah. Ada berapa banyak di antara Bapak Ibu yang merasakan kebaikan Tuhan sepanjang minggu ini? Boleh lambaikan tangannya. Amin. Puji Tuhan. Tuhan Yesus baik bagi hidup kita. Kasih setia-Nya, rahmat-Nya selalu baru setiap hari. Kasih setia-Nya tetap dari dulu, sekarang, sampai selama-lamanya. Mari kita buka hati kita untuk kehadiran Roh Kudus, untuk senantiasa memperbaharui kehidupan kita, untuk selalu menuntun langkah kehidupan kita. Kita mau nyanyikan Roh Kudus, Kau Hadir di Sini. Roh Kudus, Kau hadir di sini. Roh Kudus, Kau hadir di sini. Roh Kudus, ku mengasihimu. Kau lembut, Kau manis, Kaulah penghiburku, penolongku, diutus Bapaku. Untuk Roh-Mu, Tuhan, buka hati menyembah-Mu, Yesus. Jamahlah kami, penuhi kami dengan kuasa Allah Maha Tinggi. Kubuka hati. Kubuka hati untuk Roh-Mu, Tuhan. Kubuka hati menyembah-Mu, Yesus. Jamahlah kami. Jamahlah kami, penuhi kami dengan kuasa Allah Maha Tinggi. Jamahlah kami. Jamahlah kami, penuhi kami dengan kuasa Allah Maha Tinggi. Jamahlah kami, penuhi kami dengan kuasa Allah Maha Tinggi. Salom. Shalom. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah, la selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami, si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. Bengket kita ku bas kata penaruh. Turang ras senina, minggu enda igelari Minggu Quasimodogeniti, si ncidahken kecibal anak-anak Dibata bagi danak-danak si mbaru tubuh. Kegeluhenta enda me bagi anak si mbaru tubuh, si arus tetap ernalem ku Dibata. I bas kekotenta, arus me kita erpengarapen ku Dibata, gelah banci nggeluh dingen megegeh ndalani kegeluhen si megati jumpa ras perbeben. Alu bage, tetap kita paguh dingen menang. Mari dage, bengket kita ku bas kebaktin enda, gelah kita tuhu-tuhu nggejapken uga Dibata tetap ngasuhi kegeluhenta si tetap erpengendes man baNa. Mari sipuji Tuhan, ras kita rende i bas nomor 359, bagin si pemena siendeken kari telu kali. I bas gelar Dibata Bapa, ulu kegeluhen, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, si mereken kegeluhen si mbaru, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si njagai kegeluhen manusia. Penampat man banta reh i bas Jahwe nari, si nepa langit ras doni, si ngkawali perberkat ras permulihta, genduari nari, seh rasa lalap. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Samuel terus reh belinna, janah erngenana ate Tuhan ras manusia man bana. 1 Samuel 2 ayat 26. Erpalaskan kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 424, bagin si pemena ras si peduaken. Ipuji kami Kam, Dibata si Mbelin, alu ende-enden si Maria, suari ras berngi, Kam si kawalimi, e maka la celus bas percuban. Sangap kap kalak si ernalu bandu e, dat tuah ras kesenangen pe. Sangap kap kalak si ernalu bandu e, dat tuah ras kesenangen pe. Kam Tuhan Dibata, puji sembah kami, keleng atendu la kap erkerin. Kam kap si njayam kegeluhen kami kin, kelengndu man kami la erkerin. Sangap kap kalak si ernalu bandu e, dat tuah ras kesenangen pe. Sangap kap kalak si ernalu bandu e, dat tuah ras kesenangen pe. Pujin man Dibata ulu kegeluhen. Alu sinik kutimai Dibata engkelini aku, sabap man baNa saja ngenca aku ernalem. Ia ngenca si engkawali dingen si engkelini aku. Ia penampatku, la ndigan pe aku talu. Alu teneng kutimai Dibata, pengarapenku man baNa saja ngenca. Ia ngenca si engkawali aku dingen engkelini aku. Ia penampatku, la ndigan pe aku talu. Ia kap Dibata si engkelini dingen mereken kemulian bangku. Dibata kap gegehku dingen kecionku. O bangsaku, ernalemlah man Dibata katawari pe, turiken isi pusuhndu man baNa, sabap Ia kap inganta cicio. Sipuji Tuhan si mereken kegeluhen man banta alu ngendeken Kitap GBKP nomor 372 bagin si pemena ras si peduaken. Pujilah Tuhan si badia, pengasupen manusia i bas makeken pedah Dibata. Dibata kap ulu kegeluhen. Ia me nande si pebelin-belin dingen jagai anak-anakna gelah nggeluh reh dewasana i bas ndalani kegeluhen. Ngaku aku, o Tuhan, megati aku nirangi Kam, si njagai aku i bas kinilangasupenku ngantusi perdalanen doni. Dibata kap ulu kegeluhen. Ia me Bapa si negu-negu dingen ngajari anak-anakna i bas ndalani kegeluhen. Ngaku aku, o Tuhan, megati aku nirangi Kam, si negu-negu dingen ngajari anak-anakna i bas ndalani kegeluhen. O Tuhan, ola kal pelepasNdu kami lalar i bas kinilangasupen ras kekoten kami. I bas kinilangasupenta makeken pedah Dibata, mari sipindo gegeh man baNa arah ende-endenta Kitab Ende-enden nomor 393, bagin si pemena ras si peduaken. Padan Dibata si petetap ukur manusia. Tuhan e perkuah dingen perkeleng kap. La pedas Ia merawa. Ia dem alu keleng ate si tetap. Labo kita iukumNa sue ras dosanta. Labo Ia erbalas man banta sue ras kesalahenta. E maka, selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta kerina si ngakuken dosa ras kesalahenna, dingen jera i bas dosa ras kesalahenta nari nina, "Endesken remang erpagi-pagi, dosandu enggo Kulesapken, janah salahndu pe enggo Kusasapken endesken embun. E maka, mulihlah kempak Aku, sabap Aku kap penebusndu." Jesaya 44 ayat 22. Bujur Tuhan, i bas pergegeh si iberekenNdu. Amin. Meriah ukurta erkiteken enggo ipetetapNa ukurta, e maka sipuji Ia alu ngendeken Kitab Ende-enden GBKP nomor 457, bagin si pemena, peduaken ras si peteluken. Kata Dibata, marilah sibegiken Kata Dibata si man ogenken i bas minggu enda si nibuat i bas kitab Pengerana 12 ayat si pemena seh 8. Mari siogeken secara pegancih, ibenaken kami arah ayat ganjil, jenari perpulungen nerusken ayat genap, sibenaken pengogen Kata Dibata nina, Tupung paksa ngudandu, ingetlah si nepa kam. Ope denga seh tahun-tahun si dem alu kiniseran. Tupung si e pagi, bagenda nge nindu, "La kal meriah nggeluh enda." Adi enggo pagi seh paksa si e, matandu pe enggo seleng, seh maka magem idahndu sinalsal terang matawari, bulan dingen bintang-bintang, embun si gelap lalap ngikut-ngikut kam. Tanndu girgir lanai ngasup nampar. Nahenndu si paguh kote me, lanai ergegeh. Ipenndu enggo naktak, lanai ngasup cingatngat. Matandu seleng erbahanca meriben pengenenndu. Sora meriah i dalan-dalan lanai megang ibegindu. Sora gendang dingen penggilingen page lanai terbegi. Lanai ntabeh pertunduhndu. Sora perik-perik pe erbahanca kam medak. Ingan si meganjang mbiar kam. E maka terpaksa manjar-anjar perdalanndu. Takalndu ubanen, janah nahenndu isaren-saren tupung erdalan, dingen kerina kerincuhen lanai lit. Perlawesta e me kempak pengadi-ngadin si rasa lalap. Gedang-gedang dalan kalak erceda ate, janah ngandung-ngandung. Rante pirak sirang me, lampu emas ndabuh jenari meripuk. Tinali si nteguhna pe retap, kudin taneh perper merap marpar. Badanta mulihken jadi abu asalna ndube. Kesah mulih ku Dibata, sabap Ia nai si merekenca man banta. E maka ningku, kerina sia-sia, kai pe la lit gunana, kai pe la lit ertina. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! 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 Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata Bapa kami si Mada Kuasa, ikataken kami bujur man baNdu Tuhan, i bas lias ras keleng ateNdu, banci kami reh, lako nembah muji Kam. Bujur Tuhan, seh paksana kami megiken kataNdu, kuasa Kesah Si Badia, si erbahanca kami metunggung, si erbahanca kami atan. Bukalah pusuh ukur kami. Ajari kami, Tuhan, kerna peratenNdu. Ngerana dage Kam, pakeken kemahenNdu enda nehken kataNdu. Kuasa Kesah Si Badia, si pengasup kami, guna ndalanken si ngena ateNdu. Ngerana dage Kam man kami, Tuhan. Kami enggo sikap megiken Kam. I bas Jesus Kristus reh kami ertoto. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Jesus Kristus, Kata Dibata si seh man banta i bas wari Minggu enda, ibuat i bas kitab Johanes 3 ayat 1 seh ayat 8. Johanes 3 ayat 1 seh ayat 8, iogeken kami Kata Dibata. Nina Dibata man banta kerina. Jesus ras Nikodemus. Lit me sekalak pemimpin agama kalak Jahudi, gelarna Nikodemus. Ia kalak Parisi. I bas sada berngi idahina Jesus nina, "O Guru, ieteh kami maka Kam me Guru si isuruh Dibata, sabap ise pe labo ngasup erbahan tanda-tanda sengget bagi si ibahanNdu e, adi la kin Dibata ras ia." Ngaloi Jesus, "Kukataken man bandu, ise pe labo nggejap Dibata Rajana, adi la kin ia tubuh pedua kaliken." Nungkun Nikodemus man Jesus, "Banci kin kalak si enggo mbelin tubuh pedua kaliken? Lanai ia banci bengket ku bas bertin nandena, jenari tubuh pedua kaliken." Erjabap Jesus, "Kukataken man bandu, situhuna ise pe labo banci bengket ku bas Kinirajan Dibata, adi la kin ia tubuh i bas lau dingen Kesah Dibata nari. Manusia tubuh i bas orang tuana nari secara daging, tapi i bas Kesah Dibata ia tubuh secara pertendin. E maka ola atendu mamang adi ningku, kerina kam arus tubuh pedua kaliken. Angin rembus ku ja atena, janah ibegindu sorana, tapi la ietehndu i ja nari rehna, ntah ku ja perlawesna. Bage me pe kalak si tubuh i bas Kesah Dibata." Enda me sehna Kata Dibata. Shalom. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Jesus Kristus, kam kerina perpulungen GBKP i japa pe kam ringan genduari enda. Sikataken bujur man Tuhan Dibata, erkiteken enggo kita banci ngerayaken Paskah i bas tahun enda. Arah Paskah enda kita tole ipersingeti, kita ipegegehi Dibata, maka Yesus Kristus enggo naluken kuasa kematen. Kematen la ngasup ngkuasai kegeluhen e. Enda me si enggo isehken Dibata arah Yesus Kristus. Ipetangkasna man banta, maka kematen la ngasup ngkuasai kegeluhen. Yesus enggo menang naluken kuasa kematen. Arah enda pe tangkas, maka keselamaten e enggo icidahken Dibata man isi doni enda. Jadi man banta kerina enggo icidahken Dibata keselamaten e, enggo iberekenNa man banta. Perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus. Salah sada cara i bas Pustaka Si Badia nerangken keselamaten e, e me alu ngataken tubuh pedua kaliken. Jadi keselamaten e iterangken, salah sada cara Dibata nerangkenca e mekapken alu make kata tubuh peduakaliken. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. Tubuh peduakaliken e ertina pelimbarun si ilakoken Dibata secara total nandangi kegeluhen doni enda. Jadi bas ogenta ndai, khususna i bas ayat 5, ikataken maka tubuh peduakaliken e ikawitken ku bas Kinirajan Dibata. E ngatakenca maka reh me paksana, janah enggo isikapken Dibata pelimbarun total kegeluhen manusia, kegeluhen doni enda. Bage ka pe tubuh peduakaliken e berarti ngerana kerna tanda-tanda Kinirajan Dibata si enggo ngkuasai kegeluhen enda. Jadi sada dampar e ngerana kerna wari si pepagi, perubahan total nandangi isi doni enda. Amin gia kejadin e nandangi reh, tapi tanda-tandana enggo teridah i bas kegeluhenta, i bas pelimbarun kegeluhen genduari enda. Jadi kejadiannya, pembaharuan nanti memang datang, tapi sekarang juga genduari enda pe enggo teridah tanda-tanda pelimbarun kegeluhen i bas kalak si tek. Jadi, dua dampar banci sigejap, pagin secara menyeluruh ipelimbarui doni enda. Tapi genduari enda pe enggo teridah tanda-tandana maka Dibata engkuasai kegeluhen kalak si tek. Enda me si isingetken man banta. Adi i bas ayat 3, "Kukataken man bandu, ise pe labo nggejapken Dibata Rajana, adi la kin ia tubuh peduakaliken." Ertina i bas kegeluhen enda enggo sigejap, siakui, sicidahken i bas pusuh perukuren perbahanenta, Dibata e, Rajanta si nentuken kuga caranta nggeluhken geluhta. Jadi genduari enda pe enggo teridah tanda-tanda Kinirajan Dibata i bas kalak si tek. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. Arah Kata Dibata si seh man banta, ipetangkas maka tubuh peduakaliken e terjadi alu lau ras kesah. Alu lau ntah pe arah lakon Peridin Si Badia, nuduhken tanda-tanda si teridah nandangi daging kula si ilakoken manusia dengan baptisan. Kita ilakoken lakon Peridin Si Badia man banta. E tanda kita bengket ku bas keselamaten. Tapi pe alu kesah si ngataken maka pelimbarun i bas kegeluhen manusia jadi i bas pusuh perukuren ras perbahanenna, enda Dibata si ngelakokenca. Dibata si erbahanca jadi pelimbarun i bas kegeluhen manusia. I datas nari, alu kata kesah, e ngataken man banta, Dibata si mpelimbarui kegeluhenta. Jadi ada perubahan. Memang secara daging kita enggo ipetubuh nande orang tuanta. Tapi secara pertendin Dibata si mpelimbaruisa. Enda me si isehken man banta. Arah pendahin Kesah Si Badia nge maka manusia ngasup nandai megiken dingen tek nandangi Kata Dibata. Arah pendahin Kesah Si Badia nge maka manusia bali ras anak si mbaru tubuh. Si rusur muas melihe nandangi Kata Dibata. Arah Kesah Si Badia me kita ngaloken pelimbarun geluh. Arah dalan si bagenda ka me Kesah Si Badia mpelimbarui kegeluhenta. Perpulungen si nikelengi Tuhan Jesus Kristus. I bas pendahin Kesah Si Badia, kita nandai, kita ngasup megiken, kita sanggup mengenal, sanggup mendengar, sanggup percaya karena ada Roh, lit Kesah si pengasup kita. Arah gegehta, arah kengasupenta jine labo kita ngasup megiken, nandai dingen tek Kata Dibata e. Tapi dengan kuasa Rohlah, sehingga kita mampu mengenal suara Allah. Kita bisa mendengar kai si nikataken Dibata. Kita tek maka e tuhu si ikataken Dibata. Perpulungen si nikelengi Tuhan. Kalak si nandai, kalak si megiken, kalak si tek nandangi Kata Dibata, kalak si bage me ngasup nadingken kegeluhen si male. Orang yang mengenal, orang yang mendengar, orang yang percaya firman Tuhanlah yang sanggup nadingken kegeluhen si male. Adi la erkiteken Kesah, labo kita ngasup nadingken kegeluhen si male e. I bas Galati 5 ayat 19 seh 21, ituriken piga-piga contoh, piga-piga gambaren kerna kegeluhen si male. Isingetken i je kegeluhen si male e, contohna rubati, mecimeru, perampus, si cian-cianen, kepentingenna saja ngenca iukurina. Kita tidak akan mampu memperbaharui, labo kita ngasup nadingken biak, mecimburu, si cian-cianen, kepentingenna saja ngenca iukurina, adi la kin Kesah e si erdahin i bas kegeluhenta. Sebab maun memang, adi enggo panas kal bas pusuh e, ugalah ninta mpebergehsa. Aku sakit kal ateku megi cakap si anu ah ndai, ninta. Logika kita, pikiran kita, hati kita panas. Bagaimana kita bisa melembutkannya, melunakkannya? Tapi erkiteken tek kita Kata Dibata, si begiken, si tandai Kata Dibata, "Saber kam, megenggeng kam," nina. Kesah e si pepankenca i bas pusuhta, ngasup kita ngalokenca, ngasup kita mpebergeh pusuh si melas ndai. Sebab kita percaya firman, kita dengar firman, kita lakukan firman itu. Roh Tuhanlah yang mpengasupsa. Enda me si kataken kita ndai. Pelimbarun geluh erkiteken Kesah. Ngasup kita nadingken kegeluhen si male. Janah kita nggeluhken geluh i teruh pimpinan Kesah Si Badia. Teridah arah kai si kataken i bas Galati 5 ayat 22 seh 23. Ada kerendahan hati, ada kesabaran, ada sukacita i bas e. Kita sanggup bersukacita, kita sanggup merendahkan hati, sebab Roh Kudus yang memimpin hidup kita. Perpulungen si nikelengi Tuhan, tubuh peduakaliken ertina nggeluh si ipimpin Kesah Si Badia. Tubuh peduakaliken e ngatakenca kehidupan yang dipimpin oleh Roh Kudus. Tubuh peduakaliken e ngataken keselamaten e enggo jadi i bas kegeluhenta. Ketika kita nggeluhken geluhta ipimpin Kesah Si Badia, e ngataken keselamaten, tanda-tanda keselamaten itu sudah ada dalam kehidupan kita. Tidak hanya nanti, tapi sekarang juga sudah lit teridah tanda-tanda keselamaten e. Erkiteken teridah tanda-tanda buah Kesah Si Badia i bas kegeluhenta. Ada kesabaran, ada sukacita, ada damai sejahtera. Lit kinigenggенgen, e tanda-tanda keselamaten si enggo teridah nandangi kalak si tubuh peduakaliken. Jadi bukan hanya nanti Kinirajan Dibata e, tapi tanda-tandana pe enggo teridah genduari enda. Arah kegeluhen kalak si tek e, sabar, megenggeng, ada sukacita, ada damai sejahtera dalam dirinya. Berarti tanda keselamatan itu tuhu-tuhu enggo tangkas i bas geluh manusia. Perpulungen si nikelengi Tuhan. Alu cara si berbeda, Kitab Pengerana pe nuduhken man banta kuga kita ndalani kegeluhen si genduari enda. Perpulungen si nikelengi Tuhan, Kitab Pengerana encidahken situasi keadaan kalak si enggo lanjut usia, tanda-tanda kegeluhen lanjut usia ikataken Pengerana. Matana seleng, tan girgir, ipenna pe naktaken, pemegi pe kurang, ingan si meganjang pe mbiar ia, lanai ntabeh pertundukna, takal ubanen. Seh kita ilanja, ibaba ku bas kuburen ingandungi kalak, gedang-gedang dalan ingandungi kalak kita. Sada sisi memang banci serbanca kita mbiar. Kalau gitunya lanjut usia, aduh, ngapailah kita lanjut usia? Kalau seperti itunya kejadiannya, adi bage nge pagi kita ngaloken lanjut usia, kai pe lanai siakap ntabeh, kai pe lanai siakap merincuh, matanta, pemeginta, ipenta pe enggo lanai siakap ntabeh man. Kalau seperti itu kan capek juga ya, ngapailah kita minta usia lanjut, adi mesera nge usia lanjut. Kitab Pengerana enda labo mpebiar-biar kita. Labo erbahanca lesek ateta, latih siakap, memikirkan enggo 60, sekali 70, 80, lalah kari enggo bage. Kan capek kita mikirinya ya. Usiaku sekarang udah 70. Sebentar lagi lalah kari ku japa pe aku lanai ngasup. Pemegiku pe kurang, perpanku pe lanai ntabeh, pertunduhku pe lanai ntabeh. Labo ate Kitab Pengerana e pebiar-biar kita. Tapi justru Kitab Pengerana e mpersiapken kita ngergaken kegeluhen enda. Ope seh. I bas Kitab Pengerana ndai ikataken, ope denga seh tahun-tahun si dem alu kiniseran. Jadi dibukakan apa yang akan terjadi di masa depan supaya kita bisa ngergaken ope denga seh tahun e. Ya, kita bisa menghargai hidup kita, menikmati setiap waktu kinirsadan ras kerina isi jabunta, keluarganta, perpulungen si ndeher ras kita. Mari kita pakai sebelum sampai waktunya. Man pe lanai siakap ntabeh. Sekaranglah kita bisa makan bersama dengan keluarga kita. Ya, sebelum nanti waktunya, lanai kita banci ku jah ku je, nggirgir nahenta. Ya, sekaranglah waktu kebersamaan kita dengan keluarga kita. Mari kita nikmati selagi bisa. E kenca lanai bo siakap ntabeh, kai kam merhat nande, nina e. Gelarna pe lanai bo siakap ntabeh. Je kam ibereken pangan si ntabeh. E me lanai bo lit ertina. Sekarang waktunya sebelum itu datang, ya sekarang kita nikmati waktu kebersamaan ras kerina keluarganta, isi jabunta. Perpulungen si nikelengi Tuhan. Adi sirubat-rubat kita genduari, sanga kita nguda denga, sipebelin-belin kal perubatenta, seh pagi kita enggo lanjut usia, sakit-sakit kita. Banci jadi bagi si kataken pengerana enda, la kal meriah geluh enda. Ya uelah, sanga nguda rubat kita. Kenca metua, sakit kita. Katawari nari nge meriah siakap nggeluh. Jadi sebelum waktunya itu datang, sekaranglah kita nikmati hidup ini. Silakoken si mehuli. Ya. Makeken kesempaten guna erbahan si mehuli, gelah i bas kita ndalani kegeluhen enda, gelarta tetap merim. I bas Pengerana 7 ayat 1 ikataken, "Gelar si merim ulin asangken minak wangi si meherga." Nama yang baik itu lebih indah, lebih baik, lebih mahal daripada minyak wangi yang paling mahal sekalipun. Nah, perpulungen si nikelengi Tuhan, isingetken pengerana gelah kita ngasup ngergaken, makeken kesempaten, paksa nguda denga kita si mehuli silakoken. Segelah seh ku bas umur metua, bahkan tupung kita nadingken doni enda, merim gelarta. Ola jadi paksa nguda denga kita nakiti kalak, paksa metua kita denggo, gelarta terkuan, ula kal bagi bapa si Anuah ndai, segedang-gedang geluhna nuhsahi ngenca tehna. Ya, ola seh terkuan bage. Tapi kita punya nama, gelar si merim, ergan asangken minak wangi si mehergana. Ola kal terkuan geluhta, bapa si Anuah ndai, la kal sikap. Mela anak kempunta e megiken gelar bulangna pagi igelari. Bulang si anu, oh, tah bage ka me kempuna tena. Kurang kari erga kemputa e erkiteken perbahanenta si la mehuli. Perpulungen si nikelengi Tuhan. Ikataken pengerana bagenda, kuga kejadin si nandangi reh, e ningetken man banta guna ernalem man Dibata i bas paksa kita nguda denga. Cukuplah fungsi organ tubuhta urak. Cukuplah fungsi organ tubuhta lanai bagi si gelgel e. Tapi ola kal ikut kinitekenta pe urak, ola kal ikut puji-pujinta man Dibata pe reh urakna. E maka mulai genduari nari kita ernalem man Dibata. Segelah i bas kita ndalani dikune pagi ibereken Tuhan usia nggedang janah jadi me bagi si kataken enda ndai. Hati kita tetap memuji Tuhan. Pikiran kita tetap ngukuri si mehuli. La bagi si kataken i bas Pengerana 12 ndai, la kal meriah geluh enda. Tapi selagi muda kita ernalem, seh maka i bas kita ndalani masa tua kita, hati dan pikiran kita juga tetap ernalem man Dibata. Seh maka kita pe banci nggejapken sikap tuhu geluh enda, meriah kal tuhu geluh enda. Urak fungsi organ tubuh, tapi la urak kiniteken. Urak fungsi organ tubuh, la urak puji-pujin penembahenta man Dibata. Sampai usia kita lanjut, kita masih tetap ngataken, "Meriah kal tuhu geluh enda." Perpulungen si nikelengi Tuhan. Alu bage me kita banci ngatakenca, bali ras si kataken i bas invokasio ndai, "Reh ngenana ate Tuhan ras manusia." I bas kita ernalem tetap man Dibata. I bas kita ngelakoken pelimbarun geluh i bas geluhta. I bas kita makeken kesempaten si lit i bas kita. Totonta pengarapenta pasu-pasu Tuhan. Reh ngenana ate Tuhan, reh ngenana ate manusia nandangi perbahanenta. Tuhan Dibata si masu-masu kita. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Bapa, kataNdu si enggo begiken kami pasu-pasuNdu, pengasupNdu kami makekenca i bas geluh kami. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto. Amin. Mari radu ras kita kerina tedis. Raduken kerina kalak si tek i bas kerina paksa ras ingan, mari dage siakuken kinitekenta, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Banci kam kundul. Perpulungen si nikelengi Tuhan, seh me paksana sisehken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Turang ras senina kekelengen ni Tuhan Yesus Kristus, genduari ibereken kesempaten man banta, guna ersikap ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. I bas kita nggejapken lias ras perkuah ateNa, si njayam kegeluhenta. Kata Dibata si jadi palas kita ngendesken persembahenta enda e me, ngataken bujur e me persembahen si pehagaken Aku, janah si patuh ngikutken Aku tentu Kukelini. Tupung si pepulung persembahenta, ras kita rende i bas Kitab Ende-enden 451, ayat 1 ras si peduaken. Malarlah pasu-pasundu bagi nipadankenndu, gegeh ras ukur si paguh tetap iberekenndu. Pasu-pasundu e ulu gegeh kami, enggo malar metuh si ndabi geluh kami. Malarlah pasu-pasundu, duh kami jadi mbaru, sorana bagi la malar, ketenang ukur kami. Pasu-pasundu e ulu gegeh kami, enggo kap malar metuh si ndabi geluh kami. Mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si Mara Kuasa, bujur Tuhan, wari-wari si ibereken Tuhan man kami. Pasu-pasundu tetap simpar, nemani ngarak-ngarak geluh kami. Tek kami, kegeluhen kami si lit i bas kami, rehna i bas Kam nari. Enda me pengakun kami, enda me pengataken bujur kami. Ngenalah atendu persembahen perpulungenndu enda, Bapa. Jadilah persembahen enda persembahen si merim, si mehuli i adep-adepen Tuhan. Bujur Bapa, pasu-pasundu, perpulungenndu si enggo nehken persembahen enda. Malem atena ndalani geluhna. Tuhan Dibata, idalani kami ka me kegeluhen kami bas sada minggu enda. Subuk i bas dahin-dahin gerejandu, Tuhan dage si masu-masu kerina serayan Tuhan, subuk pendeta, pertua diaken emeritus, pengurus kategorial, pengurus perpulungen jabu-jabu, guru sekolah minggu, Tuhan dage si masu-masu kegeluhen jabuna, pelayanenna, malem atena Bapa i bas pasu-pasundu. Dahin-dahin si iendesken Tuhan pe ngasup ia ndahikenca. Tuhan Dibata, dahin-dahin si aturken bas gereja Tuhan pe. Tuhan si pengasup kami, perpulungenndu khususna, subuk si jadi tuan rumah, bage ka pe perpulungenndu si reh, serayanndu si ngelai, Tuhan si mpersada kami, i bas dahin-dahin si enggo iaturken, subuk i bas perpulungen jabu-jabu, PA kategorial, Tuhanlah si masu-masu pelayanen enda kerina. Bage ka pe kegeluhen kami bas sada minggu enda. Tuhan tetap si mereken gegeh kengasupen man kami. Tuhan si njaga kawali kami mejuah-juah seisi jabu kami. Tetap ersada arih kami, pakeken kami kesempaten kami alu mehuli. Ersada arih kami si keleng-kelengen i tengah-tengah jabu. Tetap mehuli perbahanen kami, Bapa. I bas kami nggeluhken geluh kami kegeluhen si mbaru. I bas kami makeken kesempaten si ibereken Tuhan man kami. Si mehuli si ngena ate Tuhanlah tetap ilakoken kami. Anak-anak kami bas persekolahenna pe, Tuhan si mereken ketutusen kengasupen. Tuhan pe si mereken ulih si simpar i bas usaha pencarin pendahin perpulungenndu. Bangsa ras negara kami pe, tek kami Tuhan tetap si mereken gegeh kengasupen. I bas ia ndalanken pemerintahenna, kepemimpinenna, Kesah Tuhan si ngajari si negu-negusa. Tetap lit kedamen, kinirsadan i tengah-tengah bangsa enda. Bujur Tuhan, kerina si ngelai bas kebaktin minggu enda pe, Tuhan si masu-masu kegeluhenna. I bas Jesus Kristus reh kami ertoto. Amin. Mari radu ras kita kerina tedis. Mari dage sisehken perpadanenta man Dibata. Bagi keleng ate bapa man anak-anakna, bage kal me pengkelengi Dibata man kalak si erkemalangen man baNa. Bujur Tuhan, erpadan aku tetap nggeluh i bas keleng ateNdu. Sabap ietehndu i bas kai nari kita itepana, iingetna me maka abu kap kita. Erpadan aku tetap erkemalangen man baNdu saja, Tuhan. Kalak si erkemalangen man Tuhan tetap ikelengina, kiniulinna tetap seh rasa lalap. Amin. Enggo sibelasken perpadanenta man Dibata. Guna mpeteguhisa mari dage ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 80 ayat 1 ras si peduaken. Ertoto kita bagi niajari Tuhan Yesus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekan-ndekanna. Amin. Berkatlah kam ku bas kegeluhenndu sekalak-sekalak. Dalankenlah si ngena ate Dibata. Rehlah ku terang e, gelah i je teridah maka kai si ibahanndu e sue ras kai si ngena ate Dibata, janah alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu, janah ikawali Dibata kam, siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam, itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Shalom. Kebaktin Minggunta enggo erdalan alu mehuli, maka man banta perpulungen, banci sisalami pengkhotbahta, Pendeta Pina Mergana, bage pe liturgis, Diaken Beru Sagala, ras kerina petugas si ikut muat bagin. E maka ibenaken i bas kaum perbapan tah pe Mamre. Bujur ras mejuah-juah. Mari sope kita sisalamen, ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, ersemule kami ngataken bujur man bandu Tuhan, i bas pengkawalindu man kami ibadah Minggu kami enggo dung, e kerina Bapa, sebab kasih Tuhan tetap ras kami, Bapa. Bapa si ni Surga, ertoto pe kami i bas pelayanen-pelayanen berikutna. Tetap Kam si mereken kami semangat, Bapa. Gelah i bas pelayanen pe kami banci muji ras muliaken gelarNdu. Bapa si ni Surga, bage pe kami ertoto man kerina serayan i belang-belang GBKP, Kam tetap si mereken kejuah-juahen, kesehaten man kerina serayan, pendeta, pertua, diaken, gelah i bas ia pe melayani banci alu semangat melayani i bas gelarNdu saja. Ertoto kami man liturgis kami ndai Bapa, Beru Sagala, tetap ijamahNdu ya Bapa, berekenNdu semangat untuk melayani. Bage pe keluargana Tuhan, tetap ipasu-pasuNdu gelah la lit alang abat ia melayani Bapa. Bage pe man pendeta kami Pina Mergana, tetap ipasu-pasuNdu pelayanenna Bapa. Tetap iberekenNdu kesehaten man ia Bapa, gelah ia pe banci ndalanken dahinNdu si mbelin Tuhan, melayani i gerejaNdu, i ja pe ia ringan Tuhan, tetap iandalkenna gelarNdu saja. Bage pe Tuhan, man Nora ras anak i tengah jabu, Kam tetap si masu-masu pendahin, bage pe sekolah anak i tengah jabu. Tetap pasu-pasuNdu keluarga enda Bapa, terpuji termulia gelarNdu. Bapa si ni Surga, bage pe ate kami mulih i bas rumahNdu enda nari, Kamlah si tetap jayami kami Bapa, i ja pe kami ringan, seh kami i rumah kami sekalak-sekalak alu mejuah-juah. Bujur Bapa, enda me toto kami si gendek, i babo si kerina sasapkenNdu salah lepak kami, gelah kami pe metunggung jadi anak-anakNdu. I bas gelar Jesus Kristus Tuhan kami, reh kami ngadap man bandu. Amin.